Arkadaşlar, bugün sizlere sosyal bilgiler öğreniyorum birinci ünitesini anlatacağım. Burada bu üniteyi de size aktivist spray yöntemiyle anlatacağım. TeamViewer'dan buraya bağlanıp öyle anlatacağım arkadaşlar. İlk önce programımızı açıyoruz. Şöyle sonu açıyoruz buradan. Hatlarımızı. Hocam aça tıkla. Evet arkadaşlar, sosyal bilgiler öğreniyorum ünitesi. Bunu bir kazanma yönelik yapacağız. Bu kazanın okur musun? Bir soruna getirilen çözümlerin hak, sorumluluk ve özgürlükler temelinde olması gerektiğini savunur. Bakın arkadaşlar, hak, sorumluluk ve özgürlükler temelinde olması gerektiğini savunur. Yani burada hangi haklara sahibiz, sosyal açıdan, siyasi açıdan, ekonomik yönden hangi haklara sahibiz, bunları öğreneceğiz. Şöyle birinci slaytımıza geçip böyle anlatalım arkadaşlar. Mahkemelerde avukatların yaptığı savunmalar sizce nasıl olmalıdır? Yusuf? Hocam tarafsız olmalıdır. Tarafsız olmalıdır. Haklıyı ve haksızı birbirinden ayırt etmesi gerekir. Kesinlikle haklıyı ve haksızı birbirinden ayırt edecek. Anayasada verilen haklara göre olması gerekir. Anayasada verilen haklar neyse ona göre davranması gerekir burada. Kesinlikle sizin söylediğiniz doğru. Şuradan hak nedir ona bakacağız. Hak arkadaşlar, hak hukuk düzeninin kişilere tanınmış olduğu yetkidir. Yani belli bir hukukta belli bir düzeni olacak bu haklar. Peki bunlar nedir? Kişi hakları var, sosyal ve ekonomik haklar var, siyasi haklar var. Buradan mesela arkadaşlar hak nedir onun tanımını yaptık. Kişi hakları, sosyal ve ekonomik haklar, siyasi haklar. Kişi hakları okur musun? Kişi dokunulmazlığı, özel Kişi yaşamın dokunulmazlığı. gizliliği, konut dokunulmazlığı, yerleşme ve seyahat özgürlüğü, Evet. düşünce ve ifade özgürlüğü, Evet. haberleşme özgürlüğü. Kişi dokunulmazlığı nasıl arkadaşlar? Mesela anayasada belirlediği gibi hani kimsenin hayatına kesinlikle karışamaz. Peki özel yaşamın gizliliği nasıl olmalıdır? Sizce ne anlatmak istiyorum? Hocam yani başkasının hakkına mesela başkasının hayatının özel yaşamına mesela arkadaşıyla geziyor biz niye onunla geziyor işte niye ona anlatıyor falan diye biz karışamayız. Onlar kendi aralarında neye konuşmak istiyorsa Yani özel bir yaşamı varsa kesinlikle başkaları tarafından ne rahatsız edilme hakkı vardır ne de başkalarına anlatacak şekilde. Evet. Hocam mesela ben kendi evimde benim iznim olmadan ya komşum ya da herhangi biri benim iznim olmadan evime giremez. Çünkü benim evim benim özel hayatımdır. Sana ait ve senin özel hayatın. Özel hayatımdır. O yüzden Olduğu için kimse giremez. bu bir yasal yaptırımı da vardır bunun. Aynen. Gerekli mercilere şikayet ettiğinizde. Yani eğer öyle bir şey olursa tabii ki gerekli kurumlara... Yani çok önemli bir şey varsa tabii çok önemli bir konuysa hani şeyse gerekli mercilere gerekirse şikayet edilir. Kesinlikle. Konut dokunulmazlığı, yani sen mesela kendi evinde barınıyorsun. Yani sen istersen Sivas'ta da bir daire sahibi olabilirsin. Kimse buna karışamaz. İstersen Ankara'da bir daire sahibi olabilirsin. İstediğin yerde oturabilirsin burada. Kimse karışamaz burada. Yerleşme ve seyahat özgürlüğü. Yusuf. evet hocam yerleşme ve seyahat özgürlüğü. Biraz önce dediğiniz gibi mesela Mehmet arkadaşımız burada isterse İstanbul'da isterse Kırşehir'de istediği ile gidip kendine bir ev alabilir. Ve seyahat özgürlüğü buradan oraya gitmesine kimse karışamaz. Tabii
hukuk kuralları yok mu burada mesela? Karışamaz da mesela o zaman biz niye Avrupa'ya çıkamıyoruz? Şimdi ülke içerisinde buna kimse karışamaz. Mesela dışarı git, mesela dış ülkelere gittiğin zaman Vize var hocam, vize var. Vize var ya. vize yöntemiyle bunu ancak yapabiliriz. Ama işte istediğin ile istediğin ilçeye seyahat edebilirsin, istediğin yerde de yaşayabilirsin. Düşünce ifade özgürlüğü, bu da bir kişi haklarından bir tanesi, en önemlilerinden bir tanesi aslında. Ben istediğim şekilde düşünürüm. Bunu ifade de edebilirim. Hani bunu kimse elimden alamaz, bu haklar. Çünkü bu doğal hakkım. En doğal haklarımdan bir tanesi. Haberleşme özgürlüğü. Basın özgürdür, sansürlenemez. Mesela bir haberi çarpıtarak vermek ya da tarafsızlık ilkesi, haberleşmede tarafsızlık ilkesi var ya, yani basın medyada. Yani onun özgür olmasıdır. Mesela herhangi bir siyasi partiye ya da herhangi bir kuruluşa hizmet etmek yerine de halka doğru haber vermek en önemli unsurudur. Kesinlikle. Haberleşmenin özgürlüğü. Ülkede ne olup bitiyor, ekonomik yönden, siyasi ve sosyal yönden hani tarafsız bir şekilde bunu yansıtması. Sosyal ve ekonomik haklara baktığımızda Mehmet Bey. Sosyal ve ekonomik haklarımız hocam, eğitim öğretim hakkı, çalışma hakkı, sendika kurma hakkı, sağlık hakkı ve ailenin korunması. Evet, eğitim öğretim hakkı tabii ki burada işte istediğin her yerde, aslında ülke içerisinde istediğin her ilde, her yerde okuma özgürlüğün var. Yani belli bir bölgede, belli bir ilde sadece şey kalmıyorsun. Burada da tabii ki burada devlet sana bu şey veriyor, bu imkanları veriyor, eğitim hakkı olarak. Tabii ki 12 yıl boyunca seni okutmak zorundadır. Bu zorunluluğu var yani. Çalışma hakkı, Yusuf. İstediğin Mesela öğretmenim, ben örneğin doktor olmak istiyorum veya avukat olmak istiyorum. Yani çalışmama izin vermeli yani. Hani 12 yıl... Devlet bu imkanları sana vermeli. Beni 12 yıl sizin dediğiniz gibi mesela okutuyorsa, yani sonunda diyecek bu çalışabilir, o zaman çalışmama hak verilecek yani. Benim zaman o hakkı bana sağlayacak. Mesela doktor olmak istiyorsun veya öğretmen olmak istiyorsun. Bu imkanları sana vermek zorunda. Bu haklara sahipsin. hocam, çalışma hakkı ayrıyeten mesela istediğim zaman çalışmam. Yani buna kimse karışamaz. Çalışmak zorunda değilim. Çalışma hakkında. Çalışma hakkında. Mesela Ada istediğim devlet kurumunda tabii ki olursan belli saatleri var devletin bu disiplin anlayışı. tabii ben onu kastetmiyorum. Mesela özel sektörde çalışıyorsun ya da herhangi bir işte çalışıyorsun ya da kendi işinde çalışmayabilirsin. Yani o senin isteğine bağlı. Kimse seni zorla bu işte çalışacaksın şey yaptırımını sana uygulayamaz. Ayrıca de mesela istediğin mesleği seçebilirsin. Yani istediğin mesleği seçmede de özgürsün. Kesinlikle. Bu da çalışma hakkına giriyor zaten. Bir de sendika kurma hakkı var. Mesela herhangi bir öğretmen, herhangi bir doktor ya da başka bir şey sendika kurma hakkına sahiptir. Ya da sivil bir insan da aslında burada da sendika kurma hakkına sahiptir. Sağlık hakkına baktığımızda tabii ki bunun kişi hakları olarak da aslında geçmesi gerekiyor. Yalnız sosyoekonomik yönden baktığımızda diyelim hani hastalandığında, paran olmadığında devletin bu şekilde seni tedavi etme şeyi var, hakkı var. Yani zorunluluğu var burada. Örnek vermek gerekirse örnek verir misin? Hocam mesela ben hastalandığımda olur da mesela bir kaza geçtim, bir şey yaptım. Birileri beni hastaneye götürdüğünde oradaki doktor bana bakmak zorundadır. O benim hakkımdır. Hani devletin vatandaşa sunduğu bir imkandır, bir şarttır. Kesinlikle. Ailenin kurulmasına baktığımızda aslında burada devlet bütün yani ayırt etmeksizin, kişileri ayırt etmeksizin herkesi koruma altına alması sağlık yönünden, her yönden, ekonomik yönden burada kurulması gerekiyor. Bir de siyasi haklarımız var arkadaşlar. Burada seçme ve seçilme hakkı. Seçme ve seçilme hakkına baktığımızda bir insan hem seçme hem de seçilme hakkına sahiptir. Burada seçme ne diyorsun? Yani mesela hocam bizim mahallemizde muhtar var. Biz mesela annem babam gitti, onu dedi ki biz
bunu seçelim. Bu iyi çalışıyor. Yani bize saygı gösteriyor. Biz de ona saygı göstereceğiz. Yani oy kullanma mı? Oy kullanıyor. Evet. Oy kullanma. Peki kaç yaşından sonra oy kullanılır Türkiye'de? 18. 18 yaş. Seçilme hakkı peki Mehmet? Hocam seçilme hakkı mesela ben bir muhtar adayım. Bu benim siz beni seçebilirsiniz. Mesela vatandaşlar ya da o mahallede yaşayan insanlar Evet. beni seçmekte özgürler. Ya da ben oraya aday olduğumda kimse bana zorla bir şey aday olmayacaksın diyemez. Bu benim seçilme hakkım. Senin buna hakkın var değil mi? Hakkım var, evet. Yani kişi hem seçebilir hem de seçilebilir. seçilebilir. Buna kimse karışamaz. Bir de dilekçe hakkımız var arkadaşlar burada siyasi haklardan. Mesela bir soruna özgürlükler temelinde bir mesele. Evet. Evet, mesela geçen bizim evde 2-3 gün sular gelmedi. Evet. Babam gitti, belediyeye dilekçe verdi. Dilekçe verdiniz belediye. Dilekçe diyordu ona, bak oradan biliyorum. Babam dilekçe verdi. Ondan sonra geldi belediyedekiler baktı. Ondan sonra su gelmeye başladı. Bak işte burada siz dilekçe hakkı kullanarak aslında hukuk düzeninde bir şey yapmışsınız. Mesela özgür bir şekilde hakkınızı aramışsınız burada. Siyasi parti kurma hakkı. Burada siyasi parti kurma hakkı. Hocam siyasi parti kurma hakkı istediğin parti kurmakta özgürsün. Bir siyasi parti 30 kişiyle kurulur. İzin almak zorunda değildir. Özellikle çok önemli bir yer. Siyasi parti kurduğunda herhangi bir devlet kurumundan izin almak zorunda değilsin. İşte siyasi parti kurduktan sonra %10 barajını geçersen mecliste milletvekili temsil edebilme hakkın var. Budur yani siyasi. Ekonomik yönden de aslında. İşte ekonomik yönden de mesela bir siyasi parti %3 oy oranını geçerse devletten de oy oranında yardım alabilmektedir. Hani siyasi parti hem kurabilirsin aslında. Bunda özgürsün. Burada da kimse bu hakkını elinden alamaz. Yani istediğin düşünce yönünde kurabilirsin. Vatandaşlık hakkı var. Mesela biz şeye gidiyoruz, hastaneye gidiyoruz veya herhangi bir yere gidiyoruz. Burada devlet bize imkan olarak şey vermiş, vatandaşlık vermiş. Bu vatandaşlık haklarından yararlanarak devletin içinde bulunduğu kamu düzen içerisinde haklarını arayabilirsin arkadaşlar. Ve konu dokunulmazlığı ile ilgili özel yaşamın gizliliği hakkında bir tane videomuz var. Bunu izleyelim arkadaşlar. Evimizde kendimizi güvende hissederiz. Rahat ve huzurlu oluruz. Kişisel hürriyetin ve bağımsızlığın gerek kişilerden ve gerekse devletten bağımsız olarak en iyi yaşandığı yer kişinin evidir. Evleri insanlar için güvenli liman yapan evdir. Sınırsız özgürlük duygusunu yaşatan. Evlerimizde ailece kendimizi bağımsız ve güvenli hissetmemizi sağlayan evdir. Mimari görünüşleri mi? Sağlamlıkları veya genişlikleri mi? Tabii ki değil. Evlerimiz bize özgüdür, bizimdir, özelimizdir. Bu nedenle orada kendimizi güvenli hissederiz. Devlet vatandaşların evlerini ve ev hayatını konut dokunulmazlığıyla güvence altına alır. Evleri girilmez kale haline getiren ilke, bütün dünyada kabul gören konut dokunulmazlığı hakkıdır. Peki konut dokunulmazlığı deyince ne anlamalıyız? Konut dokunulmazlığının kapsamı ve sınırlarını nasıl bileceğiz? Konut dokunulmazlığı hakkı, kişinin en ufak bir dış müdahale olmaksızın kendi hayatını dilediği gibi sürdürmesi hususunda serbest olması hakkıdır. Bu hak, insanların bireysel özgürlüğünü, aile düzenini ve mahremiyetini koruması için önemli ve gereklidir. Çünkü yaşadığımız yer, oturduğumuz ev, özel yaşamımızın en önemli parçasıdır. Dolayısıyla her bireyin özel hayatının temel bir parçası olan evi, konut dokunulmazlığının koruması altındadır. Bunun en basit anlamı, sahibinin izni olmadan hiç kimsenin bir konuta girememesidir. Bütün özgürlüklerde olduğu gibi konut dokunulmazlığı hakkını da iki yönlü düşünmek zorundayız. Bunlar, başkalarının konut dokunulmazlığı hakkına riayet etmemiz
ve başkalarına da bu ilkeye uymalarını istememizdir. Konut dokunulmazlığı hakkı aynı zamanda komşuluk hukukunun da çerçevesini çizmektedir. Evet arkadaşlar, burada devlet aileyi korur ediyor. Burada da konut dokunulmazlığından bahsetti. Biraz bu özel yaşamın gizliliğinden bahsetti. Yani aile ortamından bahsetti. Bir insanın hiçbir şekilde aileden, yani o ev sahibinden izinsiz olarak o evine girmemesinden bahsetti. Şurada arkadaşlar bakın 2-3 tane karikatür var burada. Bakın şu taraftan şöyle karikatürümüz var. Diyor Gülsüm, ne oldu sana böyle? Yanındaki de diyor ki bugünkü makyajımı kocam yaptı. Yani burada hangi özgürlüğünü elinden almış, hangi hakkını elinden almış burada? Makyaj yapma. Makyaj yapma hakkı. Kocası sadece makyaj yapmamış. Ne olmuş? Burada makyajdan öte aslında şöyle bir şey ifade etmeye çalışıyor. Kocam beni dövdü diyor. Bunu ifade etmeye çalışıyor. O zaman hangi hakkını elinden almış? Kişi dokunulmazdı. Kişi dokunulmazdı. Bakın burada kimse karışmamalı aslında. Mehmet. Birincisini, ikincisini hocam. İkincisini anlatmaya İkincisi, çalışıyor. bir adam elinde silahla başka bir adamı öldürüyor. Bu adamın yaşama hakkına dokunmuş. Yaşama hakkını Yaşama hakkına dokunmuş çünkü değil mi? silahla öldürüyor adamı. Yani ben doğal haklarım var, yaşama hakkı. Evet. En önemlisi kimse bu yaşama hakkını Yaşama hakkını alıyor hocam elinden. evet. Zaten şeyde de hocam 3. karikatür biraz Burada şuradan öldürüyor ya. Kalabalık biçimde artık mezara doğru götürülüyor. sadece onu mu başka? Başka bir şey Hangi yok. hakka müdahale etmiş mesela burada? Kişi hakkına dövmüş. Burada Mesela burada yaşam hakkını elinden almış. yaşam hakkı. Yaşam hakkını elinden almış arkadaşlar. Burada tabii ki yaşam hakkını elinden alınca da mecburen biri hapishaneye gidecek, biri de mezara. Şöyle bir şey var arkadaşlar, bakın özel hayatın gizliliği temel hak ve özgürlükler arasındadır diyor altta. Ne demek istiyorsun? Özel hayat. Mesela ne anlıyorsunuz burada? Orada mesela hocam zürafa bakın ne demiş? Küçük özel hayatımız kalmadı. Kuşlar kendi arasında konuşuyor. Demek ki zürafa hep bunları dinliyor. Yani gizliden dinliyor aslında. Gizli yani onların mesela özeli var, birbirine anlatmak istedikleri bir şey var. Aynen. Ama hep onları dinliyor. Yani kötü bir şey bu, ayıp bir şey. Yani onların özel hayatı kalmadı. Onlar da o yüzden kızıyor. Bakın birisi erkek, birisi dişi. Burada özel olarak konuşuyorlar. Yalnız bakıyor ki zürafa var arkasında. Bu hayatın gizliliği, yani bu temel hakkını elinden alıyor. Burada da mesela arkadaşlar şurada televizyon, şurada da cep telefonu, bilgisayar, bir de pencere var arkadaşlar. Burada ne anlatmak istiyor burada? Bilginiz var mı? Hocam istediğimde oynarım, istediğimde televizyon izlerim, istediğimde telefonla oynarım ya da bilgisayarla oynarım. Evet. Ya da benden izinsiz kimse bilgisayarımla oynayamaz ya da telefonuma karışamaz. O da benim özel, telefon da benim özel hayatımdır ayrıyeten. Onu kastetmiş Ama herhalde. mesela oradakiler mesela bazen oradan özel hayatına karışabiliyor insanlar. Mesela bilgisayarı virüs hackliyorlar hocam. Hackliyorlar. Evet, İşte bu hak mıdır peki? Buna hakkı var mı böyle bir şey? İşte özel hayatın gizliliğini çalıyorlar. O adamlar zaten hapise atılmalı. Kesinlikle bir hapse atılmalı. Bakın burada Mehmet arkadaşımız da örnek verdi. Ben o kendi odamda özgür bir şekilde televizyon izlerim, telefon konuşurum, bilgisayarla oynarım. Penceremi de açarım, kimsenin buna hani dışarıdan müdahale etme hakkı yok. Bunu anlatmak istiyor arkadaşlar. Şöyle. Sorumluluk nedir peki? Sorumluluk kişinin kendine başkalarına karşı yerinde getirmesi gereken yükümlülüklerini
zamanında yerine getirmesi zorunluluğudur. Mesela vergi verme ve oy kullanmak en önemli sorumluluklarımızdandır. Oy kullanmak neden bir sorumluluktur? Hocam çünkü oy kullanmak, mesela biz başbakanı seçiyoruz değil mi? Mesela başbakan kim? Ülkenin yöneticisi. Evet. Mesela ülkenin yöneticisini biz kendimiz seçerek bir nevi sorumluluk, var olan bir sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Çünkü bir ülkenin birini, yani ülkenin birini yönetmesi gerekiyor. İşte bu seçme ve seçilme hakkıyla olduğu için biz oy kullanarak istediğimiz kişiyi seçebiliyoruz. Kesinlikle. Bakın bir ülkeyi birisine emanet ediyorsunuz. Ekonomik haklar yönünden, sosyal haklar yönünden, siyasi haklar yönünden artık korunması, her ailenin korunması işte bu sorumluluğu siz yetki olarak birisine veriyorsunuz aslında oy kullanarak. Aslında size hem haktır hem sorumluluktur. Bak aşağıda da belirtilmiş. Oy kullanmak hem hak hem de sorumluluktur burada. Yani hem sizin sorumluluğunuzdur bu. Siz kendi sorumluluğunuzu onlara da veriyorsunuz. Bir başka şeye baktığımızda bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Mesela bir kişinin özgürlüğü başkasının özgürlüğü başladığı anda biter sözünden ne anlıyorsunuz diyor. İlk önce bu şeyi okuyalım. Bu örneği. Okur musunuz? Otobüste parfüm kavgası. Antalya'da bir halk otobüsünde etrafa parfüm çıkarak vatandaşları rahatsız eden kişi sinirlerine hakim olamayan bir vatandaşın saldırısına uğradı. Otobüsteki korku dolu anlar yolcuların cep telefonu kameralarına yansıdı. Olay dün saat 13 sıralarında Mahmutpaşa ilçesi Adnan Menderes bulvarında meydana geldi. Lara'dan Konyaaltı yönüne giden özel halk otobüsündeki bir kişi iddiaya göre elindeki parfüm şişesiyle çevresindeki rahatsız edildi. Uyarılara rağmen otobüs içerisinde parfüm sıkmaya devam eden genç otobüs şoförüne şikayet edildi. Polis merkezi önünde otobüsü durduran sürücü kapıdaki nöbetçi memurlara durumu anlattı. Otobüse binen polisler genci uyardıktan sonra sürücünün yoluna devam etmesini istedi. Ancak kısa süre sonra elindeki parfüm şişesini tekrar etrafa sıkmaya başlayan gence sinirine hakim olmayan bazı yolcular saldırdı. Defalarca yumruklanan genç, yolcuların araya girmesiyle vatandaşın elinden kurtuldu. Daha sonra tekme atarak kendini savunan genç vatandaşlar otobüsten aşağı indi. Otobüs içerisinde yaşanan korku dolu anlar ise yolcuların cep telefonuyla sahneye görüntülendi. Olayın ardından darp edilen genç ve sevgili vatandaş olay yerinden uzaklaştı. Bakın burada otobüste bir parfüm kavgası oluyor. İşte Antalya'dan bir halk otobüsü etrafa parfüm sıkarak başlıyor burada bir genç. Tabii ki burada bazıları hasta olabilir, yani bazıları rahatsız olabilir. Yalnız genç devam ediyor, yani parfüm sıkmaya şikayet ediyor. İşte şikayet edince de polislere bir yerde doğru polislerin yanına götürüyor. Tekrar işte polis uyarıda bulunuyor. Yalnız tekrar devam ediyor bu. Yani burada demek istediğim şey şu, yani burada hangi özgürlüklerini elinden almış? Hocam mesela günlük hayatta parfüm sıkarsın ama sıktığın parfüm kimseye rahatsızlık vermeyecek bir şekilde. Mesela bu adam otobüsün içinde parfüm sıkmış. Şimdi otobüsün içinde parfüm sıkmış, bazı insanların parfüme alerjisi olabilir. Bu insanın alerjisi o parfümü sıkan adam o adamın özel hayatına karışmış. Mesela o adam alerjiden dolayı hastaneye kaldırılırsa bu adama yasal bir yaptırımı bile karşı karşıya gelebilir. Tekrar özgür değil miyim yani parfüm sıkar? Ama şu an şimdi parfüm sıkmakta özgürsünüz ama bana rahatsızlık vermeyecek şekilde. Yani senin özgürlüğünü kısıtlamadığın sürece şu an mesela burada demek istediğim şey şu. Otobüsün içindeki millete rahatsızlık verdiği için o milletin özel şeyine girdiği için. Kesinlikle. Yusuf senin bir fikrin var mı? Evet, yani başkasının özel hayatına karıştığı kimse herkesin özel hayatına karışamaz. Yani isteyen şu şekli giyinir, isteyen şu şekli giyinir. Yani orada herkesin önünde parfüm sıkması yanlış olmuş. Çünkü mesela bende bronşit var. Bana parfüm sıksa benim çok ciğerim ağrır. O yüzden olmuyor yani. Herkesin özel hayatına karışamaz. Yani. Aslında bir kişinin özgürlüğü başkasının özgürlüğü başladığı anda biter diyor. Evet. Burada da
şöyle bir şey var. Özgürlük diyor, bireylerin başkalarına zarar vermeden her şeyi yapabilmesidir. Yani bakın şurada bir tane kuş kafesin Hocam içinde. o uçursa o diğer kuş Bak öleceği burada da dışarıda aynı. Biri yoksa diğeri ölecek. ölecek. Peki uçma özgürlüğü var mı burada? O zaman yok. Uçma özgürlüğü yok mu? Yani uçma özgürlüğü var ama uçarsa diğeri öleceği için o özgürlüğü O alıyor. özgürlüğü elinden alır. Evet. Şöyle bir şey var arkadaşlar bakın. Yusuf bir okusana. Merhaba arkadaşlar. Geçen gün mağazadan pantolon aldım. Pantolonun yırtık olduğunu fark ettim. Ürün afişiyle mağaza gittiğimde ürünü değiştiremeyeceklerini söylediler. Bundan sonra hangi kuruluşlara başvurabilirim? Yardımcı olursanız sevinirim. Evet. Rengi Tüketici değişti. haklarına gidebilir. Renk. Tüketici haklarına gidebilir. Tüketici haklarına gidebilir. Başka? Şu şekilde yani. Yani. Aslında burada mesela kişinin kaybetmediği sürece gidip mağazadan tekrar alma ihtimalim var yani. Hakkın var aslında buna. Yalnız kişi kaybetmediği sürece. Bazı derneklerimiz var tabii bunun için. Mesela tüketici hakları mahkemesine gidebilirsin aslında burada. Tüketici hakları derneğine gidebilirsin. Tüketici hakları merkezine gidebilirsin burada. Tüketici sorunları yani ilçe hakem heyetlerine gidebilirsin. Reklam kuruluna gidebilirsin burada arkadaşlar. Burada arkadaşlar mesela yol, su, elektrik, kamu hizmetlerinden aksamaları için başvurulabileceğimiz kamu kurumları var burada. Köyde bir sorun olduğu zaman ilk olarak nereye başvuruyoruz? Muhtarlara. Muhtarlara başvuruyoruz değil mi? Evet. Peki muhtar burada nereye başvurur? Mesela suyla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman belediyelere başvurur. Buradan belediye bu hakkını kullanabilmesi için hangi devletin kurumuna başvurur ya izin alır? Kaymakamdan izin alır burada. Peki kaymakamlar nerede bulunur? Belediyelerde mi? Hocam İlde mi olur, ilçede mi? İlçede de var hocam, ilde de var. ilçede kaymakam var, ilde de kaymakam var. Mesela zaten ili oluşturan ilçelerdir. İlçede. Yani mesela Sivas'ı değil de mesela bir Kayseri örnek veriyorum. Kayseri mesela Talas ilçesi var, merkez birkaç tane ilçesi var. Mesela Talas'ın kaymakamı ayrıdır. Mesela farz ediyorum Melikşah'ın ilçesi ayrı, şehir kaymakamı ayrıdır. Merkez ilçelerde. Merkez ilçelerde sadece. Evet. Burada da bakın burada bir dilekçe örneği var. Dilekçe örneği var. Şikayet edenin adresi burada. Mesela şikayet edilen adresi, bir de konu var. Hangi konu hakkında şey yapıyorsun mesela şikayet ediyorsun. Ürün ve hizmetin değeri ne kadar, açıklamaları falan. Sonuç ve talep ilişkisi var burada. Burada da bir örneği var zaten arkadaşlar. Bir sıkıntı olduğu zaman şu örnekteki gibi hakkınızı isteyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar bakın burada karşılaştırma var. Burada oy vermek var. Toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma var. Düşünce ifade hürriyeti var. Otobüste öğrenci pasosyonu gösterme var. Konu dokunulmazlığı var. Otobüste yaşlı insanlara, hamile ve bayanlara yer verme var. Bak, hak olarak hangilerini seçebiliriz? Yusuf? Hak olarak oy verme. Oy verme. Düşünce ve ifade özgürlüğü. Düşünce yok, ifade özgürlüğü. Toplantı ve gösteriş yapma hakkı da bir haktır. Yapma da bir haktır. Evet. Yani doğal hakkındır. Konu dokunulmazlığı hangisine gidiyor? Hakka gidiyor. Güzel. Özgürlük ise toplantı ve gösteriş yapma.
Değil mi? Oy verme, Düşünce ifade. düşünce özgürlüğü. Bunların hepsi aslında bunlar. Bakın şurada oy verme, düşünce ifade özgürlüğü. Bunların hepsinden bahsettik. Şöyle. Bunlardan bahsettik. Demokrasi amaçıyla egemen olduğu toplumlarda bireyin düşünce ve ifade özgürlüğüne sahip olması istenir. İstenen bu durum gerçekleştirilmesinde en etkili yol aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hangisi? Farklı görüşlerin dile getirilmesi sağlanması. Deniz, değil mi arkadaşlar? İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sosyal ve ekonomik haklarımızdan değil? Evet. Oy Çalışma vermek. hakkı. Oy vermek. Oy vermek. Evet. Doğrudur. Başka? Mağaza yanlışlıkla defol ürünü aldığınızı fark ettiğinizde ilk izleyecek adım aşağıdakiler hangisi? Mağaza tüketici hakları mahkemesine şikayet etmek, satıcıları tartışmak, ürünü aldığınız kişiye mağazaya gidip ürün değiştirmesini talep etmek, mağaza hakkında dava açmak. Az önce de açıkladık. Evet. İşte mağazaya gidip hakkını istemek. Burada bu kadar arkadaşlar. Sorumluluklarımızı öğrendik mi? Evet. Peki o zaman haftaya başka bir üniteyle devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.